Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗ пӗтӗм тӗнчери наркоманипе кӗрешмелли кун. Раҫҫейре ӑна 25 ҫул каялла паллӑ тума пуҫланӑ. Телее, Чӑваш Енре наркоманипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчлӗхӗ палӑрмасть. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Наци вулавӑшӗ умӗнче кӑҫалхипе улттӑмӗш хут «Манӑн суйлав» фестиваль иртрӗ. Юлашки ҫулсенче наркомани этемлӗхшӗн чӑн-чӑн инкек пулса тӑчӗ. Ҫак усал кашни ҫыннах пырса тивме, пысӑк сӑтӑр тума пултарать. Статистика кӑтартӑвӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ачасенчен те, ҫамрӑксенчен те чылайӑшӗ наркотиксем ҫинчен интернет урлӑ пӗлет. Ҫавӑнпа та профилактика ӗҫӗсене ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Пушӑ вӑхӑта тивӗҫлӗ йӗркелесен, кружоксемпе секцисене ҫӳресен усалли ҫинчен шухӑшлама вӑхӑт юлмасть. Паллах, ҫемьери лару-тӑруран та чылай килет. Ҫемьере ашшӗпе амӑшӗ малтанах пирус туртмаҫҫӗ, эрех ӗҫмеҫҫӗ пулсассӑн. Ҫакӑн пек ҫемьери ача вӑл ҫакӑн пек усал йӑласен тытӑмне те кӗрсе ӳкмест. Енчен те ҫемьере пӗрле спорт походӗсене ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн, тӗрлӗ сывӑ йӗрке тытса пыраҫҫӗ пулсассӑн, кун пек ҫемьери ача нихҫан та наркоманине тытӑнмасть. Фестивале хутшӑнакансем кӗлетке вӑйне тӗрӗслесе пӑхрӗҫ ҫеҫ мар, йӗркелӗх хуралӗсен ӗҫӗпе те паллашрӗҫ. Хыҫҫӑнах Чӑваш Ене Мускавран, Хусантан, Мари Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчен килнӗ хӑнасем наркомание хирӗҫ кӗрешес ыйтусене конференцире сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Павел Рядков, Валерий Резюков.